Küllap kasutad sinagi sotsmeediat selleks, et sõprade tuttavatega suhelda. Ühised mälestused, lapsed, reisid, aga oled sa mõelnud selle peale, et sotsmeedia on rohkem nagu avalik ruum, kus kõik see, mis sa ütled või teed, on teistele näha. Proovi järgi, mine vahepeal brauseri incognito režiimi ja proovi ennast googeldada, mida leiad. Või küsi mõnel tuttaval, kes veel ei ole sinu sotsmeedia sõber, otsida sind näiteks Facebookist. Mida ta näeb? Äkki on seda liiga palju. Seda informatsiooni võivad kasutada ära ka kurjategijad. Näiteks selleks, et tulla sulle koju külla, siis kui sina oled parasjagu soojalt maalt pilte postitamas. Õnneks on kõikides sotsvõrkudes võimalik oma andmeid muuta privaatsemaks. Näiteks Facebooki puhul. Facebookis leiab seadet, kui valida noolekene paremat ülevalt. Siit seaded, vasakult privaatsus ja siin ongi võimalik oma tulevasi postitusi piirata, valides kas siis avaliku, sõbrad või soovikorral, kui tahad olla muhv, ainult mina ise. Samuti on siin võimalik piirata varasemate postituste nähtavust. Instagramis valides oma profiililehe, edit profile, leiab siit privacy and security. Kõige lihtsam on lihtsalt kogu oma konto nimetada privaatseks, seejärel pääsevad seda vaatama ainult need, kes on sinu sõbralistis. Twitteris more settings and privacy. Privacy and safety. Ja jällegi on võimalik muuta oma konto täiesti privaatseks. Jälgida saavad ainult need, kellel ei sina oled loa antnud. Vkontakti. Võtame menüüst jällegi settings. Me leiame siit privaatsuse ja võimaluse määrata, kes näeb minu postitusi. Erinevalt Facebookist peame küll kahjuks käima need gruppide kaupa eraldi läbi. On aga veel üks risk sinu privaatsusele. Nimelt, kui kasutad kellegi teise arvutit ja veebibrauserit, siis jäävad sinna tõenäoliselt maha nimekiri külastatud veebilehekülgedest, küpsised ja võib-olla ka mõni sisse ununenud login. Selleks, et seda juhtuks, kasuta alati brauseris privaatset ehk incognito režiimi. Sellisel puhul saad teha arvutis ära, mida sa soovid ja pärast, kui selle incognito akna kinni paned, kustub ka sinu tegevuse ajalukku. Privaatsusrisk käib kaasas ka sinu nutitelefoniga. Kõige suurem probleem on selles, et väga paljud äpid, mida sa võid olla ka ametlikust äpipoest paigaldanud, küsivad liiga palju õiguseid. Näiteks, miks peaks omama kaamerale ja mikrofonile ligipääsu taskulambi rakendus? Alati, kui paigaldad oma telefoni uue äpi, siis jälgi, millised õigused ta küsib ja kui küsib liiga palju, siis leia mõni vähem privaatsust rikkuv äpp. Ole siis IT-vaatlik ja räägi ka naabrile, kuidas sa nähtamatuks muutusid.